Gerechter Friede soll des Gebiet am Ufank vun der Versammlung. O du Herr vum Kinnekräich, och wann eis Kierpern hei zesumme versammelt sinn, ginn eis faszinéiert Häerzer awer vun denger Léift fortgedong a mir si verzaubert vun de Strale vun dengem herrlechen Ubléck. Och wa mir schwaach sinn, waarde mir op d'Offenbarunge vun denger Muechtstad. Och wa mir arm ouni Gidder a Mëttel sinn, huele mir awer Räichtemer aus de Schätz vun dengem Räich. Och wa mir Drëpse sinn, huele mir awer Kraaft aus den Déift vun dengem Mier. Och wa mir Stébskäre sinn, glënnere mir awer an der Pruucht vun denger herrlecher Sonn. O du, deens du eis versuergs, schéck eis deng Hëllef erof, fir dass jiddereen, deen hei versammelt ass, wéi eng liichtend Käerz gëtt en Anzéiungspunkt, e puer zu dengen himmlesche Räicher, bis dass mir schliisslech dës Welt heiannen dann zum Spillbild vun dengem Paradis maachen. O du, deens du eis versuergs, schéck eis deng Hëllef erof, fir dass jiddereen, deen hei versammelt ass, wéi eng liichtend Käerz gëtt, en Anzéiungspunkt, e puer zu dengem himmlesche Räicher, bis dass mir schliisslech dës Welt heiannen zum Spillbild vun dengem Paradies maachen.